Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza ngemeko kaFaiaz Abrahams. uFaiaz Abrahams ke baphulaphuli ke kuthiwa ke sekushota nje phana pha iKaizer Chiefs neStellenbosch babe bayiququmbela into yakhe. Nizambona ke nayigaleleka pha ngaphakathi eNaturena umfana omdala. Yiwinga ke lesithetha ngayo ke baphulaphuli ukwaphinda adlale ke napha phambili njenge-striker umfana omdala. Njengoba beniyazi ukubana ke uDa Cruz uyibeke yacaca kumanagement eKaizer Chiefs ukubana ke ufuna yena asayinelwe ii-players ezi-4 ezi-athekayo ezibheka phambili, even ne-midfielder ayifunayo. Ufuna attacking midfielder, akafuni defensive midfielder, akafuni central midfielder, ufuna i-midfielder ezo-attacker. Noba usayinelwe i-midfielder ngofuna i-midfielder, la midfielder kuthiwa yi-attacking midfielder. Laa nto ke besike sayithetha sathi ke uDa Cruz ikhona le nto ayiphethe esandleni, ngoba akacenganga ukulalwa, akacenganga ukuxoshwa, akacenganga ndolala phi. Utsho le nto kuye entliziyweni ngoba uyazazi isitori sakhe, uyayazi ukuthi uyothini pha. Ufuna i-attacking football and uyayazi uba ukuze uwine funeka u-attack. Okay ke siselapho ke baphulaphuli. Le nkokanyana ke yakwaFaiaz Abrahams iya ngeloan ke pha uKaizer Chiefs, ngeloan yonyaka wonke, kodwa kune-option phezu kwalaa loan ethi iKaizer Chiefs ke ingamthenga. Siselapho ke iKaizer, lo mfana ke uFaiaz Abrahams ebekade engekho iStellenbosch besasimse ngeloan ke pha e-Israel, ya apha ebekhona umfana omdala. Wabe ke ngokuyabuya akahlanga ixesha lingakanani kwiStelis ngoba udlala iimetshi zantathu umfana omdala, akho nqa kwathi walifaka. Naku ngosephinde efuna ukuphuma ngaphakathi, and iStellenbosch sitsho sithi ke ngoku asiphikisane neKaizer Chiefs, basahambisana kakuhle malunga nomcimbi kaFaiaz Abrahams. Basahleli phantsi ngoba zama uququmbela into imicimbi amaphepha bazokwazi uba bamkhulule nje umfana kakuhle, bawumbeke eNaturena aqhubeleke ngeloan yakhe onyaka. Kube iKaizer Chiefs ethi xa ibona into yokubana ke lo mfana kule season uyiphethe kanjani, inyuke nengalo iKaizer Chiefs ithi siyamthenga. Yenze laa nto yenze pha uKhanyisa Mayo phaa kulaa timu yapha eAlgeria, ngoba naye wayeze ngeloan. iKaizer Chiefs yatshintsha inyuka nengalo, yakhupha izimali yamthenga. Mhlawumbi ke lalapha kulo mfana kwaka-Abrahams iKaizer Chiefs ke izathi xa seyibona into yokubana ke noko kusingathi ukhona apho baphathana kakuhle khona, inyuke nengalo iKaizer Chiefs imthenge. Injalo ke imeko ke kaFaiaz Abrahams ke baphulaphula kunyeke neKaizer Chiefs kunyeke neStellenbosch. Kuthiwa sekushota kancinci into yakhe iququnjelwe, kodwa iStellenbosch asimange endleleni yomfana, siyamkhulu into yokubana makabheke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli, ningangena ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.